Presidente ta totalmente robes. Fout. Mi ta kere atrobe e e e i tur hende por hasi un fout. Mi ta kere i p'esei mi a bisa un rato pasá bo ta tuma inteligensia di e pueblo hasi ku e ku e amienda aki ku a wòrdu entregá. Duidelijk ta un afsprak, e ta un un zet polítiko, nos bisa e manera ku e ta den e idioma polítiko, zet polítiko entre dosnan ku ta formando un gobièrnu pa schaakmat e e gobièrnu ku ta saliendo. PPA ta wak e di pafó i loke bo ta wak ta ku e aktitut ta totalmente robes. Pasobra bo ta en bèrdat bo mester skòrsi reunion pa manda e amienda, pero bo mester a warda e promé rònda kabi pasa pa tur otro amienda ku drenta. Pakiko ta e amienda di frakshon di avp so ta importante? Nos tambe tin amienda, por ehèmpel, pa loke ta e lista ku nos a risibí di kuerpo polisial ku 21 miembro di parlamento a bisa tende. Den e mocion nos a pidi pa nan mand'é promé ku presupuesto i kòrda bon, hustisia ta e promé presupuesto ku ta wòrdu atendí, bo no hink'é den amienda. I nan mester un par di mion. Awor kiko ta pasa? E ta bai reanudá e reunion, anto ora nos entregá e amienda aki e ta bole skòrsia atrobe? Òf e ora bo ta bai bisa nos no, e ora bo no por skòrsia pasobra 31 di mart ta e deadline si no gobièrnu hulandes ta aktua kontra Aruba pa motibu di inkumplimentu. No. El a hasi un fout, bo no por kita for di djele, e ta un zet politico, nos ta comprende esey tambe, pero e actitud como voorzitter di Staten ta rubes, e mester a warda wak si tin mas amiendanan cu ta drenta cu mester bay tambe den e caso aki Raad van Advies, anto e ora bo lo a traha mas eficiente.